Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲa fo sin albarkantey kaŋ go majmuwa albarkanta wo ra, Jabru Nur, iri si ma araŋ ga, iri boro fo kulu fo da nga lokaci fooyaŋo. Insha Allah, ɲa fo sin albarkantey, iri ga tun iri wane darsi iddanta, iri hunkuna asibto zaaro darsey. Iri ga tun alfaga a wane muhimmi taacinta boŋ, nangu kaŋ alfaga ne al-muhimmatu rabi'a. Insha Allah, ɲa fo siney kaŋ yaŋ ga koy banda darso wane iri wane qanaato kaŋ ga ti Telegramo, Jablu Nur. Insha Allah, darsey borey ga koy banda noodin, boro kaŋ si a mutaaba mubasharatan. Alfaga ne, sabilu ma'rifatu madhhabu salaf. Sabilu ma'rifatu madhhabu salaf. Fonda kaŋ boro ga gana ka salafey mazhaba bay. Fonda kaŋ ni ga gana ka salafey fonda bay. Fondo fo no ni ga gana ka bay hala ni go salafey fonda boŋ wala ni si salafey fonda boŋ. Zama wane hari no kaŋ ga hagu, waati kulu ni ma ni boŋ neesi, da araŋ jama kaŋ araŋ go care bande, kaŋ araŋ go ga care gana da'awa ra, araŋ fonda araŋ ma neesi. Wane nga ti fayanka kaŋ go ahlu sunney nga nda bid'ancey game. Bid'ancey ngey wo, a sinda neesiyaŋ fo kulu, danga iri ma ne jama'at tablig. Ngey wo za wo kaŋ Muhammad Ilyas a hirri i se, nangu kaŋ me a sasabandi i se da hay kaŋ yaŋ ra a na tafaryaŋey te, da mate kaŋ a na da'awa tafar nd'a, kaŋ iri ga bay kaŋ wasa'il ad-da'wa ghayr tawqifiyya, manti hari no kaŋ tawqifiyya no. I ma ne a na tilas kala i ma te da usulubo iro kaŋ dumi ngey din go a te. Al-khuruj jama'i, yaadin no awaamey da i wane cawkoy, i ma care kuuko goro jingarey ra, ka dirɲa hari fooyaŋ ga, ga hari fooyaŋ kaŋ ngey baafuna ra, da ngey wane hirrey din kaŋ i daŋ, jirbey kaŋ adadey din kaŋ i daŋ din, jirbi 3, jirbi 40, handu 3, kala a ma koy, mate kaŋ i ga ngey, ala hasab day, hay kaŋ yaŋ i tawkiiti i se. Yaadin no da iri ma ka nizaamo kaŋ i ga ngey khurujo te nd'a, ngey wane sokonayaŋ wane kaŋ i ga te, da mate kaŋ i na tafar nd'a kaŋ mate kulu kaŋ ni na nasiha nd'a, wo-din wo kay si zumbu nizaamo din boŋ. Ngey wo si di mo nizaam fo ahsan kaŋ boori nda nizaamo din kaŋ boŋ ngey firka din go. Da i wane awraadey kaŋ i ga te, wirdey da mate kaŋ i ga ngey halakaatey te nd'a, da wasaa'iley kaŋ i ga gana ka ngey da'awa nashar nd'a. Wane kulu hari no kaŋ i ga fo care da ahlu sunney, zama i si guna koy boro jinay kaŋ yaŋ bisa salafey, i si i wane sanney bande, i si kala bora kaŋ na firka din ta'sis. Yaadin no da iri ye ka tarikat tijaniya, ngey mo hala ka sohõ yaadin no. Da iri ka ikhwanizey wane nizaamo, ngey mo hala ka sohõ yaadin no. Da iri ka hunkuna firkey kaŋ yaŋ ta'asiri borey ra gumo, danga iri ma sambu imamiyey, mo kogey kaŋ yaŋ ngey wo i wane firka zindiqtaray no, sahaabey wo windi hay kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ, ngey mo wo-din no i wane talkin nd'a. Da hatta kalimatu shahada ra, i gonda a ra diyaŋ, ma'akhazat yaŋ go i se, da hari yaŋ kaŋ yaŋ day ghayr muwafiq, kaŋ mukhalifin yaŋ no tamaman. Akida ra da furu'o ra. Borey no kaŋ yaŋ i si salafey fonda boŋ. To, ahlu sunney ngey wo manti yaadin no. Ahlu sunney ngey wo da'iman wa abadan i ga ngey boŋ neesi no salafey fonda. Nga no alfaga ne, yushakkiku ba'du ahlil bid'i fi nisbati ba'd al-af'ali wal i'tiqadati ila salafi. A ne bid'anci cindo, i ga sikka, waati kulu i go sikka ra no, mate no i ga te ga ne, mate no a ga te ka te i ma akiida cindo damba ga koy salafey ga. Ngey wo, zama i sinda mutala'a. I si ga salafey fonda caw, i si bay salafey wo may yaŋ no. Abu Hanifa yaŋ kaŋ maa i ga maa, Ahmad bin Hanbal yaŋ kaŋ maa i ga maa, Sufyan Thawri yaŋ, Sufyan bin Uyayna yaŋ, Hammad bin Salma yaŋ, Hammad bin Zayd yaŋ, Sa'id bin Jubayr yaŋ, Sa'id bin Musayyib yaŋ, salafey din mutaqaddimiiney din, Hasan al-Basri yaŋ, Muhammad bin Sirina yaŋ, Mujahid yaŋ, Qatada yaŋ, Suddi yaŋ, i ba sinda borey din may yaŋ no boro wo-din yaŋ. Kala a ma sambu koy sahaabey ga. Ngey wo, bal da ni kand'a Hay fo kaŋ ga te i se jadid, kulu i ga ngey boŋ hã no, mate no i ga te i ma ne haya wo-din salafey no na fondo wo-ne gana. Bi hujajin wahiya, i ga kande ngey hujja fooyaŋ kaŋ ga te boŋdaray hujja yaŋ. Hujja fooyaŋ kaŋ yaŋ ga te maana hujja dogonyaŋ kaŋ yaŋ si koy nangu kulu. Wa shubahatin halika, i ga kande shubahat yaŋ, ɲaamikasinay hari yaŋ kaŋ yaŋ ga te maana hari kaŋ ga halcandi, wala a ma te shubha halcante yaŋ. Wa min tilka al-hujaj, a go i wane hujjey kaŋ i ga kande ni se ra, qawluhum, han fo i ga ne ni se: Wa ma yudrika anna salafa ala hadha. I ga ne ni se, mate no ni te bay kaŋ wo-ne boŋ no salafey go? Mate no ni te ka bay kaŋ wo-ne boŋ no salafey go? Danga ngey wo do wane, kosaray hari no kaŋ i ga ni kosaray nd'a, kaŋ i ga ni hã, way mate no ni te ka bay hala ni ma ne wo-ne boŋ no salafey go? Wa hal qawlul wahid aw al ithnayni aw al asharata min as-salaf qawlun lis-salaf kulluhum? I ga ne ni se sohõ ni wo hari kaŋ ni sambu salafey ra boro folloŋ ga, wala boro hinka ga, aw al ashara, wala boro 10, i ma ne salafey ra boro kabante no ni ci, i ma ne sanno wo-ne wo no ni ga sambu, i ma ne min as-salaf. Qawlun lis-salafi kulluhum. I ma ne wo-ne wo nga no ti maana salafey kulu sanney. Kaway zama se ni ne Imam Malik no ne yaawo, ma lam yakun yawma idhin diina fala yakunu al-yawma diina. Zama se Imam Malik hinne kaŋ na sanno salaŋ, kulu ni ma ne way salafey kulu wo-ne no i ci. Wo-ne, ni bay hari kaŋ go boro cindo do no. Ngey wo ga di kaŋ zama se filaana boro folloŋ no ni ci, yaadin ga danga ahad no, wala boro hinka, wala boro 10, boro kabante yaŋ no, manti yaadin ga, manti mashhur, manti jamhur no. Boro 10 salafey ra i si te jamhur. To, jamhuro din, i kulu no na sanno din ci, kaŋ ni ga ba ni ma boro cindi koy da ka kiiro din boŋ. A ne, wa lazim hada tashkik, sikka fo kulu si kaŋ wo-ne wo kaŋ i ga kande, danga sikka wo-ne kaŋ i ga kande boro se, ɲaamikasina wo kaŋ i ga kande, anna la nastati'u an na'rifa sabil al-mu'minina, iri ma bay kaŋ iri si cimandikoy fonda gana, alladhi amarana Allahu bit-tamassuki bihi, fonda kaŋ Irkoy na iri yaamar iri ma kanje a ga, wala ma'rifat ittiba'i sabil as-sabiqin al-awwalina, yaadin no iri si boro jinay kaŋ yaŋ n'iri jin diina ra, i wane fonda min al-muhajirin wal ansar, muhajirey nda ansaarey, wa tabi'ina lahum bi ihsanin, da borey kaŋ yaŋ n'i fonda gana nda boriyandiyaŋ, athna Allahu alayhim, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'i hinkandi, bi maana Irkoy n'i saabu. Wa hadha mahalun, alfaga ne wo-ne hari no kaŋ ga maamaacandi. Fa kayfa, mate no a ga te ka te? Yaj'al Allahu, Irkoy ma daŋ, tariqan, fondo, sabilan linnajati, hallasay fondo, wa ya'mihi anna, koyne Irkoy subhanahu wa ta'ala ma ye ka fonda din daabu iri se, iri ma si di fonda din. Mate no Irkoy subhanahu wa ta'ala a n'iri yaamar ka ne iri ma borey wo gana. Boro jine hanney wo iri m'i gana, sahaabey nda taabi'ancey, Irkoy ne iri m'i gana. Koyne mo Irkoy ma ye k'i fonda daabu iri se koyne. A ne iri m'i gana, a ma ye k'i fonda darandi iri se. Mate no hari wo-ne wo hari no kaŋ mahal. Liza alfaga ne, sabil mu'minina, mu'miney fonda, wa sabil muhajirin wal ansar, yu'raf bi turuqin. A ne mu'miney, muhajirey nda ansaarey wane fonda, yu'rafu bi turuqin. Turuq yaŋ no go no kaŋ i g'i fonda bay nd'a. Fonda kaŋ iri ga gana ka bay wo-ne boŋ no i dira, i manhajo neeya, i wane akida neeya, wo-ne boŋ no i baafunay, wo-ne boŋ no i na Irkoy gana, wo-ne iri ga a bay nda fondo yaŋ danga yaawo. At-tariqul ula, fondo jina. An yadhkura ahadu ahlil ilmi wal imani, imma i ma du alfaga beeri fo, cimandiko beeri fo, min zawil istiqra, min zawil istiqra wal ma'rifa, boro kaŋ zanzan beerey ra, kaŋ ga bincike beerey ra, kaŋ ga fisi-fisi beerey ra, wal ma'rifa, kaŋ gonda beeray. Al'umma seeda te da beeray. A ma ne, anna haza sabila sabiqina. A ma ne, wo-ne nga ti boro jinay i wane fonda. Aw tariqi salaf, wa salafey fonda neeya. Bora bincika ra kaŋ da za hano al'umma seeda kaŋ boro no kaŋ ga fisi gumo. A gonda mutala, a ga salafey fonda bay. A ma ne, to, salafey fonda kaŋ i ga neeya, nga neeya, wo-ne wo, nga no ga ti salafey fonda. Aw wala haza, a ma ne, mimma ajma'u alayhi, wo-ne boŋ no salafey te ijma. Wa hakaza, wo-ne wo, kaŋ ni go ga di danga yaawo no, wa haza yu'rafu bima dawwanahu a'immatu sunna. I ga du wo-ne da wo kaŋ a'immatu sunna, danga sunna alfagey, i n'i wallafi ngey tirey ra. Dawwanahu ga ti maana hay kaŋ i wallafi. Hay kaŋ i n'a hantum ngey tirey ra, fi kutub al-i'tiqad, aqida tirey ra, ka usul i'tiqad as-sunna lil imam Ahmad. Danga tira fo no kaŋ ma i'tiqad ahli sunna, i'tiqad sunna, wala ni ma ne kitab sunna. Imam Ahmad bin Hanbal wana, wal ibanatul kubra was sugra li ibn Batta. Al ibanatul kubra was sugra. Ibana al kubra was sugra li ibn Batta, a wane tira. Wa shari'a, da kitabu shari'a lil Ajuri, Imam al Ajuri tira. Wa hakaza, danga ya wo no boro ga sanni wane yaŋ wala salafey i wane manhajo boro ga gar i wane tirey ra, ni ga ma han fo i ma filliŋ fun salafey ra boro fo ga, a ma ne wane boŋ no iri salafey go, wala wane boŋ ni na boro jine hanney gar. To, tirey ra ni ga ka ga saba nda asaarey no-ya. Naam. Alfaga ne, at-tariqu thaniya, fondi hinkanta diraw wane ra, fondi hinkanta diraw wane ra, wo-din ma ne, usulubu wane ra, nga ti al-atharu al-marwiyatu, asaarey kaŋ i ga filla, bayna aydina, kaŋ yaŋ go iri jine, fi kutubi sunna, sunna tirey ra. Fa mahalun an yaj'ala Allahu sabila as-salikina hujjatun. A ga kayfandi, a ga maamaacandi, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma boro jine fondey, boro jiney fonda, Irkoy ma te hujja iri se, kaŋ nga no ga ti iri hujja. Nga no i ga iri neesi nda, boro kaŋ go fondo din boŋ, bora hallasi, boro kaŋ si fondo din boŋ, bora halci. To, mate no Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga maamaacandi Irkoy ma wane duma daŋ, kaida wane wo Irkoy ma daŋ. Wa yunqal lana anhum al-qawlul marjuh, i ma ye ka filla iri se, i ma ne to, i filla fun salafey ga, sanno kaŋ sinda gaabi, yankar yaŋ wo no, danga wo kaŋ ga ti marjuh, wo kaŋ marjuhu, sanno kaŋ manci nga ti sanno kaŋ gonda gaabi, danga sanno no kaŋ sinda gaabi. I ma ne wane nga ti wo kaŋ i yankar. Duna rajih, i ma ne wo kaŋ i yankar hinne no to iri ga, amma wo kaŋ i tabbatando din mana to iri ga. Wane a si hin ga te. Danga i ma ne bid'a no to iri ga, darayyaŋo no to iri ga, gwaari gwaari ga. Amma iri mana di sunna. I ma ne salafey hatteyaŋo kaŋ i te nga neeya, boro jiney hatteyaŋo nga neeya, i n'i filla tirey ra. Amma i mana cabe iri se wo kaŋ ga ti sawaabu. Wane hari no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a si a te al'umma wane se abadan. Nga no alfaga ne fa mahalun. Danga hari no kaŋ mahal. Hari no kaŋ si hin day ka te no abadan. A ne bal mahal, a ga halka sohõ, a ga maamaacandi hari no kaŋ si hin ka te. An yaj'alna khayra ummatin, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri daŋ al'umma suubananta, bi sababil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Zama sababo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga te al'umma kaŋ ba al'ummey kulu, zama se iri ga yaamar da gomni, wan nahyi anil munkar, iri ga ganji meeri. Iri ga care yaamar da gomni, iri ga care ganji meeri. Wo-din se no Irkoy ne Kur'aana ra, kuntum khayra ummatin. Wo-din se no Irkoy n'iri bisa al'ummey kulu, no ti al'umma suubananta. Fa yunqal lana, i ma ye ka filla iri se, i ma ne al'umma wane kaŋ Irkoy na sifa nda wane. Fa yunqal lana, i ma ye ka filla iri se, alqawlul marjuh, alladhi huwa munkar, i ma ne sanno kaŋ sinda gaabi, nga no ka ga to iri ga. Wo kaŋ ga te yankaryaŋo din, munkaro din, nga no to iri ga, duna an yunqal man yunkar alayhi, kaŋ i mana filla iri se bora kaŋ ga i yankar, hayey kaŋ yaŋ i yankar a ga neeya, wala hujjey neeya. Wane yaŋ hari no kaŋ a si hin ka te no mahal, hari no kaŋ a si hin ka te, i ma ne salafey fonda ya wana dira ka to iri ga da. Waati kulu kaŋ ni di hattiyaŋ, to, kala ni ma di sawaabo nga neeya fatta ka bande. I ga care gana no. Waati kulu kaŋ ni di bid'a, ni ma di sunna go ka ga ganandi. Ya wo no. Waati kulu ya wo no, shubha kulu kaŋ ni di kala ni ma di kashfo go ka bande. To, insha Allah, ɲa ka fo sinay kaŋ ga naŋ mas'ala wane ma si furo borey se care ra. Zama sanney i ga tintin kayna fo, yaadin no alfaga a n'i gusam care ra gumo. Iri ga dunguriyaŋ da a ra kaŋ ga naŋ borey ma du ka faham da wane. Yaadin ga muhimma taacanta ra no iri go, iri go at-tariqa thaniya, nga mo iri furo a ra, iri na bayani te, iri ga tun, insha Allah, suba da Irkoy na iri cabe, iri ga tun Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, a wane sanni albarkanta wo da hujja albarkanta wo kaŋ a kande wo-din ra, insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.